Casa de Imperio, 11:52 p.m. ¿Qué barulho é esse? Parece que vem lá de fora. Esse não é o Império Mexicano? Mas o que está fazendo no quintal de minha casa? ¿Qué demonios haces aquí? ¿Sabes qué hora es? Ah, Imperio, hasta que saliste, güey. ¿Escuchaste mi rolita o qué pedo? ¿Sí te gustó? Yo hablaré en serio. ¿Qué haces aquí? La invitación a mi casa es para mañana en la tarde. Sé que vos sé tramar algo. ¿Qué querer en realidad? Ay, tan desconfiado como siempre, güey. Solo vine porque se me dio la gana. Nada más fue un impulso de medianoche. Tú entiendes. ¿Y impulso? ¿Por qué la cara? ¿Acaso nunca has hecho algo impulsivamente? No, no entiendo bien a qué referirte. Ya sabes, hacer desmadre por seguir tus emociones, en vez de pensar en las consecuencias. ¿Qué? Eso suena muy inconveniente. ¿Por qué alguien haría cosas así? ¿Ves? Ahí está el problema. No escuchas tus emociones porque crees que son inconvenientes. Pero sabes, las experiencias más bonitas y alocadas ocurren cuando escuchas a tu corazoncito de vez en cuando. Ay, Imperio, te estás perdiendo las experiencias más chidas de tu vida por ser así de cerradito, güey. A veces haces cosas sin sentido como viajar a la casa de un viejo amigo en medio de la noche, solo porque sí. ¿No te anima la idea que esta loca decisión pueda terminar en una bonita experiencia? ¿Mm? Viejo amigo. Bueno. ¿Y vas a tocar algo? ¿Te vas a quedar ahí paradote toda la noche? ¿Quieres que toque? Pues claro. ¿O qué? Lo pongo nerviosito. ¿Qué? Claro que no. Ándele entonces. Toca algo bonito. Así como si fuera para asomado. Cale su boca, idiota.